لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Адам, и ацар дӀаберзалур барий, со хьагӀе шу ма дийцал. Иштта дика бу маца, хӀа? Ӏийд де бусулбанех дезачу дийнах шар чохь шиъ бен хуьлуш доцучех цхьаъ ду тахана дерг. Марха доста де, Ӏийд доккха де, бусулбанех самукъана де, бусулбанех самукъадоккху де, бусулбанах вовшех гулло де, бусулбанах цхьаьнакхета вовшийн декъалбо де, мархий бутт чекхбаларца, мархий бутт чекхбаларца иза, и самукъа, и самукъа мархий бутт чекхбаларна дацара цунах долуш долу самукъа, мелхо а мархий бутта цу баттах хьо чекхвалаваларна, и мархий бутт хьайнга кхаба Дала хьайна пурба даларна, и кхаьбчерах хьо хиларна, цунах дара и самукъа, и Далла баркалле хуьлуш. И мархий бетта хьакъ дӀалуш хьо чекхваларх, и чекхвала пурба АллахӀа хьуна делла, и пурба хьуна АллахӀа даларца, и марханаш кхаьбчерах хьо хиларца, цул а доккха хӀун самукъа хир дара. Мархий бутт дӀабахар, иза ма бусулбанахана, бусулба стагана, Деле агӀо еш волчу стагана, Далла тӀекхача лууш волчу стагана, Далла тӀе боьдуш болу некъ боца безачу стагана уггаре еза хан яра, уггаре дика хан яра, уггаре боккха аьтто а бара. Амма цу аьттонах чекх ца валлора мила-милла а, цу аьттонах дакъа ца лацалора хьаьнга-хьаьнга а, АллахӀа пурба деллачуьнга а бен. Цундела оцу дакъа лаьттачерах хьо хиларна, и марханаш кхаьбчерах хьо хиларна, цунах дара бусулбанех тахана долуш долу самукъа. Цундела суннатехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийначех, цо динчу омрунах дара хӀокху дийнахь, хӀара марха доста де, иштта гӀурбан дийнахьа, оцу шина бусулбанех деза дийнахь, оцу шина деза дийнахьа бусулбанах берриш а цхьаьнакхетта, цхьана Ӏийданга арабовлар, шайн доьзалшца, берашца, зударшца арабовлар, цхьаьна дӀагулбалар, и Пайхамар суннат дара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дин вай къоман юкъахь лелаш доцуш долу суннат ду иза вай денда долийна долу. Дин вай къоман юкъахь хьан хӀинццалца хила доцуш долу суннат ду иза вай денда долийна долу. И Пайхамар суннат дара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу диканехь дакъа лацийтар, зударшка а, берашка а цу диканехь дакъа лацийтар, цу Ӏийданехь хилар, цу Ӏийданга арабовлар, берриш а цхьаьна дӀагулбалар, цхьаьна марзо эцар, цхьаьна бусулба вежаралла вовшийн чӀагӀдар, вовшийн къинтӀера довлар, вовшийн юкъахь йолуш йолу вас, вовшийн гамо юкъахь йолуш йолу дов, дерриге хӀума дицдина дӀадаккхар, тахана къинтӀера валар верриге вовшийн, тахана дӀаяккхар шен даг чуьра вас хӀораммо а, маца йоккхур ю ахь, маца йоккхур ю ахь, маца тадийр ду ахь хьайн бусулба вешеца хьайн вежаралла, маца тадийр ду ахь тахана а ца тадина. Тахана а ца тадина ахь и бусулба вежаралла, маца тадийр ду ахь, маца хӀуттур ду ахь гергарлонаш, тахана а ца хӀоьттина долу. Маца хир ду хьан и бусулба нахаца, бусулба нахаца вовшийн кӀеда-мерза хилар, бусулба нахаца вовшийн марзо эцар, маца хир ду хьан иза? Тахана а нагахь хьан и хила дацахь, я тахана а хьан и хуьлуш дацахь, тахана а хуьлуш дацахь хьайн гергарчаьрца хьайн гергарло тасар, хьайн гергарло тӀечӀагӀдар тахана а хьан хуьлуш дацахь, хьайн вас хиллачаьрца, хьайн гамо, хьайн дов, хьайн муьлхха а юкъа хӀума доьлла хиллачаьрца тахана хьо къинтӀера волуш вацахь, тахана хьо хӀуттуш вацахь цхьанна дӀа, тахана хьо вистхуьлуш вацахь, юкъара вежаралла тадеш хьо вацахь, АллахӀа Къуръан чохь дийцина долу: «إنما المؤمنون إخوة», бусулба нах верриге а цхьа вежарий бу бохуш долу вежаралла, и вежаралла хьо тахана тӀечӀагӀдеш вацахь, маца чӀагӀдийр ду ахь иза? Маца хир ду иза? Маца хир ю хьан цуьнан рагӀ, маца хир ю хьан, маца кхочур ю хьан цуьнан аьтто, маца хир бу хьан тахана ахь ца дина иза? Бусулба нех дезачу дийнахь, берриге бусулба нах цхьаьнакхетта вовшийн марзо эца дезачу дийнахь, хьо хьайн бусулба веше, велавелла хьайн бусулба веше хьо юьхь дуьллу хьажар Ӏибадат долчу дийнахь, велавелла хьо хьайн бусулба веше ахь салам далар Ӏибадат долчу дийнахь, тахана а ца ваьлла вовшийн къинтӀера, тахана а ца эцна вовшийн марзо, тахана а ца даьккхина даг чуьра васнаш дӀа, маца йоккхур ю, маца йоккхур ю ахь и хьайн даг чуьра боьхалла дӀа, тахана а ца яьккхина, тахана а ца нисдина и хьайн дог, маца тадийр ду ахь? Бусулба нех деза де дара хӀара, бусулба нех доккха де дара таханлера де, Ӏийд де, марха доста де, бусулба нех деза дийнах шиъ бен шар чохь доцуш долчу дийнах дара хӀара. Керстанех вай марзделла ду, керстанех деза денош даздан, амма вай марзделла дац бусулба нех деза денош даздан, бусулба нех деза дийнах дара хӀара тахана долуш долу Ӏийд де. Ткъа тахана хила дезаш дара хьан и ерриге марзо, ерриге самукъа тахана хила дезаш дара хьан, цундела хила езаш яра даг чуьра вас дӀаяккхар, вежаралла чӀагӀдар, вовшийн гергарлонаш хӀиттар, долуш долу гергарлонаш тӀечӀагӀдар, хердаьлла долу гергарлонаш калдахар, юкъа хӀума доьлла долу гергарлонаш юкъара хӀума дӀадаккхар, тадар, верриге вовшийн къинтӀера валар, цхьа а вовшийн гома хьоьжуш воцуш, цхьа а вовшийн букъ бетташ воцуш, хӀора а цхьаьнатерра, хӀора а цхьа вежаралле тӀечӀагӀдина, АллахӀа Къуръан чохь дуьйцуш долу вежаралла, и тӀечӀагӀдеш, цу вежараллица гӀораммо а марзо эцар, и марзо эца дезаш долу де дара хӀара, бусулба нех деза доккха де дара хӀара, бусулба нахана кхаъ болу де дара хӀара, бусулба стагана, хӀора бусулба стагана кхаъ болуш долу де дара хӀара, кхаъ хьуна муха хир бацара цунах? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилча: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт кхаьбчун, АллахӀах тешаш волуш, цуьнгара йоле сатуьйсуш волуш, мархий бутт кхаьбчун, АллахӀа цуьнан дӀа мел дахана долу къиношна гечдийр ма ду. Кхаъ бу-кх хьуна бусулба стаг, кхаъ бу-кх хьуна мархий бутт кхаьбна волу, цу мархий буттах чекхваьлла волу, хӀоранна а кхаъ бу-кх хьуна, хьан дӀа мел дахана долу къиношна геч ма дина, АллахӀах тешаш волуш, цуьнгара йоле сатуьйсуш волуш, и мархий бутт ахь кхаьбнехь, боху хьоьга Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусулба стагана кхаъ муха хир бацара таханлера де, бусулба стагана кхаъ муха хир бацара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хилча: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт буьйсанаш денйинчун, мархий баттахь буьйсанаш денйинчун, АллахӀах тешаш волуш, цуьнгара йоле сатуьйсуш волуш, цуьнан дӀа мел дахана долу къиношна геч ма дина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш долуш. Муха хир бацара бусулба стагана кхаъ? Муха хир бацара бусулба стагана кхаъ? Пайхамар бохуш хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Бусулба, и Лайлатул-Къадр буьйса денйинчун, АллахӀах тешаш волуш, цуьнгара йоле сатуьйсуш волуш, Лайлатул-Къадр буьйса денйинчун, цуьнан дӀа мел дахана долу къиношна геч ма дина, Пайхамар бохуш хилча, муха хир бацара бусулба стагана кхаъ? Бусулба стагана кхаъ муха хир бацара, и мархий бутт хилчахь, жоьжахатех хьалха буьттуш болу, Делан лайш жоьжахатех хьалха буьттуш болу бутт, и мархий бутт хилчахь, цу мархий бутт чохь хилчахь, хӀора дийнахь, хӀора ахь марха достучу хенахь дина долчу хьан доӀанна жоп луш хьан хилчахь, муха хир бацара бусулба стагана и кхаъ, муха хир бацара цу къемат дийнахь хилчахь кхайкхар дийр долуш, цу къемат дийнахь кхайкхар дийр долуш: «أين الصائمون؟ Мичахь бу и марханаш кхаьбнаш? Мичахь бу и марханаш кхаьбнаш?» аьлла, дӀагулбечу хенахь, царна юкъахь дӀагулвийр ву-кх хьо марха кхаьбна волу бусулба стаг. Царна юкъахь хир ву-кх хьан, царна юкъахь хир ду-кх хьан бусулба нах, царна дӀагуллур ву-кх хьо. Марханаш кхаьбчарна мелхо а, декъа бусулбанаш гуллур бац цигахь, марханаш кхаьбнаш бен. Масане бу бусулба нахана юкъахь и марханаш ца кхобуш берш, и марханаш ца кхаьбнаш а, ткъа и марханаш кхаьбчаьрга дийр ду кхайкхар цу къемат дийнахь: «أين الصائمون؟ Мичахь бу и марханаш кхаьбнаш?» аьлла, дӀагулбийр бу уьш берриге, уьш берриге дӀагулбинчул тӀаьхьа, царна декъа и марханаш кхаьбчарна кечйина йолу ялсаманин неӀ, Ар-Райян олуш йолу ялсаманин неӀарехула, хьан чу гӀо, марханаш кхаьбнаш аьлла, и марха мел кхаьбнарг цу неӀарехула ялсамани чу а вахийтина, кхидӀа цхьа а цу чу гӀур воцуш и ялсаманин неӀарш дӀакъевлича, муха хир дац хьуна цунах самукъа? Мел доккха самукъа хир ду хьуна цунах иза? И марханаш кхаьбчарна юкъахь хьо хиларна, мел доккха самукъа хир ду хьуна? И марханаш кхаьбчарех хьо хиларна, цу ялсаманин Райян олуш йолчу неӀарехула чугӀур волчарах хьо хилча, цу къематдийнахь берриге а, дерриге а адаман юкъахь, бусулба, керста, мунафикъ, массо а адаман юкъахь кхайкхардина, марханаш кхаьбнаш мичахь бу, эр дац цигахь бусулбанаш мичахь бу, я Делах тешаш хилларш мичахь бу, мелхо цигахь дийр ду кхайкхар: «أين الصائمون؟» Мичахь бу марханаш кхаьбнаш, марханаш кхаьбнаш мичахь бу аьлла, царна юкъахь хьо хилча, хьуна мел доккха самукъа хир ду иза тӀаккха. Цу марханаш кхаьбнаш дӀагулбина, уьш берриге ялсамани чу бахийтина, кхин цхьа а цу хӀокху неӀара йогӀу ялсамани чу гӀур вац. Ялсамани чу ваха хьакъ хилларг а, кхечу неӀара йогӀу ялсамани чу воьдуш верг а, аса Райян олуш йолчу ялсамани неӀара йогӀу кхин цхьа а гӀур вац чу марханаш кхаьбнаш цига чу баханчул тӀаьхьа. Муха хир дац и тӀаккха бусулба стаган самукъа? Муха хир дац и бусулба стаган самукъа? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хилчахь: «للصائم فرحتان», марха кхобуш волчун шиъ самукъа ма ду. Шиъ самукъа ду марха кхобуш волчун, хьалхара цуьнан долу самукъа, «حين يفطر», и ша марха достучу хенахь, марха достучу хенахь тахана санна долу хӀокху дийнахь долуш долу самукъа хуьлу цуьнан, верриге самукъане, воккха а, жима а, стаг, зуда а, бер а, верриге самукъане вуй вай тахана, и хилар, и самукъане хилар, и Ӏибадат ду, и хила дезаш ду тахана вай самукъане. Тахана гӀайгӀане хила дезаш дац, мел даккхий баланаш, мел яккхий гӀайгӀанаш, мел хӀуъа нисделла вайна хилар, тахана самукъане хуьлуш долу де ду, тахана самукъа тӀехула долуьйтуш долу де ду, шен юьхь тӀехь, шен къамелаца, шен веларца, шен вистхиларца самукъа гойтуш долу де ду таханлера де. И дара пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «حين يفطر», и шен ша марха достучу дийнахь самукъа хуьлу бусулба стаган, ткъа шолгӀа долу самукъа хуьлу цуьнан, «حين يلقى ربه», шен Далла дуьхьал кхетачу хенахь, шен Далла дуьхьал кхаьчча тӀаккха кхин а доккха самукъа хуьлу цуьнан. Цу эхартахь ахь марханаш кхаьбначарах хьо хиларна, цу эхартахь и марханаш кхаьбнаш дӀагулбечу хенахь, Райян олуш йолчу неӀара йогӀу ялсамани чу бахийта уьш дӀагулбечу хенахь, царна юкъахь хьо хилча, аса дерриге бусулба нахана юкъара кхайкхар хьайна деача, мичахь бу и марханаш кхаьбнаш аьлла, дӀакхойкхучу хенахь, цигахь чул а доккха самукъа мичахь хир ду? Кхин мел доккха самукъа дезара хьуна? Кхин муха доккха самукъа хир дара бусулба стаган? Кхин доккха самукъа хила йиш йоцуш долу доккха самукъа и эхартахь. Эхартахь вайга хьоьжуш дерг ду, иншааллахӀ. Ткъа дуьнен чохь долуш долу самукъа, шолгӀа долу самукъа, иза тахана долуш долу самукъа ду, тахана вай самукъане хила дезаш хилар. Вайна девза, хууш ду, гуш ду, дуьнен чохь дӀадоьдуш долу хьал, бусулба нахана тӀехь лаьтташ йолу гӀело, хьийзош, бойуш болу бусулба нах, ГӀаззехь хӀаллакбеш болу бусулба нах, вай вежарий. Амма церах дог лозу вай, гӀайгӀане ду вай, делахь а, АллахӀ тахана вайна, тахана вайн шарӀангахь дина самукъа хилар, самукъа хилар, мел чӀогӀа хӀуъа дуьнен чохь дӀадоьдуш хилар, мел гӀайгӀа-баланаш хилар, самукъане де ду тахана. И самукъа хилар Ӏибадат ду Далла. Далла хьо герга хуьлуш долу Ӏибадат ду и хьан самукъа хилар. И самукъа АллахӀ латтадойла вайна даиманна. АллахӀ бусулба нахана и самукъа латтадойла бусулба нахана толам баларца. АллахӀ и бусулба нахана самукъа латтадойла бусулба нах даиманна цхьаьна тохарца. АллахӀ и самукъа бусулба нахана латтадойла Далла Ӏибадатехь вай цхьаьна хилийтарца. Далла хьалха хуьстуш вай даиманна цхьаьна хиларца. Маьждигехь, Къуръан Ӏамошехь, рузбанехь вай иштта цхьаьна хиларца. Цу рузбанехь, цу маьждигехь а ду вай кху кепара хила дезаш, цхьаьна кхета дезаш, даиманна цу Далла Ӏибадатехь хила дезаш, шар чохь цкъа хилчахьана я шозза хилчахьана долуш дац иза, мелхо даиманна дин шар чохь а хила дезаш ду вай. И мархи бутт Дела, и Дела волуш ву мархи бутт дӀабаьлча а, цундела дистан дезаш дац бусулбано, мархи бутт дӀабаьллера аьлла, марха кхабар дистан дезаш дац, дистан дезаш дац Къуръан дешара, маьждиге вахара, Дела хьехавара, азкар дешара, бусулба нахаца дика хилара, бусулба вежаралла тӀечӀагӀдара, гергарлонаш хӀиттара, галдаьлла долу гергарло меттахӀоттадара, и вовшах тасара, и гергарлонаш тӀечӀагӀдара, и дерриге дистан дезаш дац мархи бутт дӀабаьллачу хенахь, мархи баттахь и кхин а чӀогӀа хила дезаш делахь, мархи бутт дӀабаьлча а дӀадаха дезаш дац, хӀунда аьлча цу мархи бутт Дела, иза Дела ву бисина болу 11 бетта Дела. Цхьа АллахӀ ву оцу берриге беттанаший, цхьа АллахӀ ву оцу 12 буттан Дела, цхьа АллахӀ ву, цундела и АллахӀ даиманна верг ву, мархи бутт тӀебалале а, мархи бутт дӀабаьлча а волуш верг ву и АллахӀ. Цу АллахӀа и самукъа латтадойла вайна, цу Далла муьтӀахь хиларехь вовшах вай деттарца латтадойла вайна и самукъа даиманна. АллахӀа декъал дойла кху деза денца вай дерриш а, АллахӀа дуьнен чохь хӀара дезачу дийнахь, хӀара деза де даздеш, пайхамар хьадисехь дийцина долу, бусулба стагана марха кхобуш волчу стагана шиъ самукъа ду аьлла, цу шиннах хьалхара долчу самукъа, и оцу самукъанехь хӀинца вай кху дуьнен чохь цхьаьна ма-тоххара, эхартахь цу Райян неӀаре дӀакхойкхуш, цу ялсаман неӀаре дӀакхойкхуш, цигахь пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай цхьаьна дӀагуллуш, оцу шолгӀа самукъанехь дерриш а АллахӀа цхьаьна дӀагулдойла вай. АллахӀа дуьненахь, эхартахь а ирсе дойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.